Вы на канале Новости БП. Он сегізінші қараша айы. Бүгін Астана аналары вакцинаға қарсылығын білдіріп, наразылық білдіріп, денсаулық министрлігінің алдына келіп, наразылықтарын білдіруде. Енді көрдіңіздер, халықтың санынан амандардың саны көп бізде міне. Мына жерде өңшең қарап еттер, жас қыздар қазақтың мен тұрған. Осылардың бәрі бізді қасып үйретеді, аттарға тығады демекші. Бұны көріп отырған аналар бар ма екен? Бұны көріп отырған әкелер бар ма екен? Осындай азаматтарды туған. Міне мына балаларыңыз осылай халықты қанауда. Мына қыздарыңыз, мына ұлдарыңыз. Халық жаулары мыналарында тұрған. Жұмыстарың ұнай ма? Ұнай ма? Кімге қызмет етесіңдер? А? Кімге қызмет жасап жатсыңдар? Халық деген мен мынау халық мен мынау аналар халық. Сендер кімсіңдер? Кімге сендер қызмет жасап жатсыңдар? Не күлесіңдер? Ұят деген қайда? Жұдырықтар қыздар. Яна шыққан ғой блокировкадан. Иә, сол мына халық жауы ғой мыналарда. Қайда барасыңдар? Камерадан қорқып қашып кіріп жатыр ішіне қарай. Қыздар толған қыздар бар ғой мынау қазақ вакцинаны бұлар өздерінің бала шағасына дейін вакцина салғызып және де халыққа қарсы тұр халықтың жаулары мынау. Бүгін Астана аналары вакцинаға қарсылығын білдіруде. Шыққаныңыздар сөйлеп алыңыздар, мен даланы түсіріп келейін. Мені бүгін бұқаттап жатыр. Мына Астана аналары вакцинаға қарсылығын білдіруде. Вакцинаға қарсымыз! Қарсымыз! Вакцинаға қарсымыз! Мына жерде КМБ-ның 99 мына жерде 99 пайызы КМБ, МВД. Немене, тағы да немене шықтың ғой? Вакцинаға қарсымыз! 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 Қарсымыз! Вакцинаға қарсымыз! Қарсымыз! Вакцинаға қарсымыз! Вакцинаға қарсымыз! Вакцинаға қарсымыз! Уважаемые граждане, я сотрудник Акимата района и всех города Нур-Султан. Сообщаю, что согласно закону о порядке проведения мирных митингов, согласовываться с местным исполнительным органом. В связи с тем, что ваше заявление в Акимат города Нур-Султан не поступало, ваша акция является незаконным. Прошу разойтись по домам. В случае отказа органами внутренних дел будут приняты меры. Қой, демал. Қай уақытта сендер қабылдадыңдар өтінішті? Сүрме мені. Біз вакцинаға қарсылық білдіріп жатырмыз. Вакцинаға қарсымыз! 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 Вакцинаға қарсымыз!
Oğullardan kollarında tartındır. Koldanızlar, tarata oturunuzlar, koldanızlar. Vaktiyle biz karşılığınızı bir kodiyemiz. Evet, buna. Dağına geldi. Vaktiyle karşımız. Kıstın kalkağın ayazında çıkamız dalağa, elde çıkamız. Analar kalktı, arka kosuladı. Өткізуге қойды ғой. Кеттің бағары. Әй, сой, шық! Сой, қайда кетті? Демалысқа кетті деді ғой, деме ақылдар және. Жоқ, сана айтты ғой солай деп, е? Сой, қайда кетті деді? Мән, полиция, мынау немене полиция екен? Ой, бай, следователь, криминал дейді наларының бәрін. Бұлар не үшін келді? Ой, бай, ята, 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 я. Бля, на ярко я тоня на. Kriminal süre götürür gibi adır. Anılar dışta balık kalmış adır.
Давай. Мясо. Аху. Давай, киди, крем сам. Она нормально, да, давай. Я вот сама это взяла. Да, это вот это. Давай, оқтау жейсің қазір. Аналарын оқтау жейсің деп тұрсың. Я, сколько чисто главы? Партизанский отряд, открыли! Есть пизда, тупая партизанская отряд! Я беке шықты ған жақты. Беке шықты. Сен беке шықты ған жақты. Ne
Adamlar kol götürmeyin. Adam atlara kol götürmüyor. Kolma. Adam açmaz. Ay adam açmaz. Şurada kolar dedik ki ya bizim analara analara canat niye kurup oturduk ben sürü oturduk. Yeni bir oğlum yeni. Kaçınız yani? Kim kimde birinci orup şansı kalıp sekirdi üstüne. Soy sıksın. Evet soy sıksın. Ay kovma ki. Ya. Bizi kolunu koysam kolunu oruçkan tıkmalı. Ne dedi oğlum sürü atkan yok. Ol tövbe de ol sürü atı tek bizde. Bizim bir çağa sokan. Ya. Ya. Ağulandık kolunu bir oruçka takmaktan. Bizim kolunu oruçka takmaktan. Ya. Aha bari var şimdi. Bu. Ha? Fakat yok baba fakat yok. Fakat yok. Ne доказательство бар жана канчык деп айтканы? Мен үлгөрдүн баарын ана аналарды жүрүп кылып аткан. Мына угу. Калык жаулары булардын баары калык жаулары. Хаттан калыкты толтуруп болдуңдар сендер. Кайда ана? Soy kayda, çıksın soy. Kızlardır, ciğerdir. Kalay çabuk kızlardır, ciğerdir şimdi. Kayda, kızlar kayda. Aşılat, aşılat, aşılat. Yat деген барга турсайсыз булар. Не? Жабык турган эске немелеге турсуңдар? Айтатындардын баарын өтүп койсун. Өңшөң кара беттер. Чыгар. Мен айтам. Жана барып жете чыкты. Эки шыкпай кой. Сыраз дүз чыкты, эски жабып жап ичиндеги кыздарды алып калды. Мага берей. Yat degen jok bularda. Yat, yattan jurdar bolgon bular. Жана кыздарды босатсын. Şimdi iki kız kaldı ya. Yok. Ya ya gene şimdi kalıp koydu koy. O, onlar alıp gittin yok. Şimdi stavu gel. İlk önce. İlk şey yok. Sol kalırma sergi itti mi? Avtabağın analar. Sergi uşu koy. Sergi uşu dediğin sorun üstü var.